boli, jest w moim serce. Uletaj, urywkami gładaj swobodne. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday. Harder, harder. I fell where my demons dwell. My own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time stood still, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made a sound. Oh, wait, I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday. Harder, harder. I'm just enough to make you smile, and you need me to hold you close, and all your fears that you dream of will disappear and flutter on. Whoa, hold on just a little. We'll meet right here in the middle ground is where we'll stand. Let go of the riddle.
just look on. Bueno, como podréis haber visto en el vídeo anterior, intentamos pegar lo que son los reguladores de plástico, pero no hubo manera, ni con pegamento aposta para plástico, ni dos componentes, ni nada. Aquí tengo uno en buen estado todavía, y lo que vamos a hacer va a ser usar este como guía para hacernos unos de metal, ¿vale? Así, de esta manera nos aseguramos que no va a romper nunca. Entonces, de todo esto, lo que vamos a utilizar va a ser la circunferencia esta que tiene la junta tórica, que la tenemos aquí, ¿vale? Entonces lo que haremos será cortar aquí y aquí. Le haremos un agujero con una broca del diámetro del tornillo metálico. Y después lo que haremos será meter una arandela. La soldaremos aquí en el tope, porque esta arandela será la que quedará sujeta aquí con los topes estos. Y luego meteremos el esto de plástico, que aquí tengo marcada la altura ya, ¿vale? Comparándola con esta, la ponemos al lado y más o menos marcamos la altura donde debería estar. Y después meteríamos la otra arandela y la soldaríamos aquí también para que nos sirva de tope, ¿vale? Entonces, esto hace tope aquí en el interior, hace tope ahí, y por seguridad pues tendremos la arandela metálica. Y simplemente con esta tontería arreglaremos el problema este tan incómodo. Que, por ejemplo, yo estaba montando el faro, lo monté entero y al querer ajustar se me volvió a partir el ajuste este que pegué con dos componentes, se me volvió a partir y tuve que desmontar todo el faro otra vez. Y nada, ahora haré los 4 reguladores de esta manera y problema resuelto. Then you said, all I ever wanted was to love like this. All I ever needed was to feel like something more than a closed door flat on the floor. I can offer so much more. All I ever wanted was to feel at ease. All I ever needed was to get up off my feet. 'Cause I believe in hold on just a little. Right here in the middle ground is where we'll stand. Let go of the brittle, 'cause you'll find life is a riddle that we're not meant to. Aquí tenemos ya los cuatro acabados. Esto fue la primera versión que hice,
que le puse aquí una tuerca con una arandela, pero al final me di cuenta que no era necesario, así que pasé a la versión 2, que es esta de aquí, que simplemente es una arandela aquí arriba soldada. Luego metíamos el esto de plástico y luego otra arandela aquí con 2 puntitos soldadas. El plástico este negro quedará aquí abajo porque hará presión contra la carcasa y la sellará, ¿vale? Y esto será lo que aguantará el tornillo por fuera. Lleva 3 patas de plástico la carcasa por fuera y es lo que nos aguantará esto fuera, ¿vale? Así que nada, ya estaría. I wanna feel